Khowai West Sampa Hour Banong Ward Amsayo Lai Thangnai Shalo Thri Thangjak Takhuk Lodges Debormani Maikhwlaini Pandani Bagwi Sipai Hour Murak Gamiwo Bukra Mohamoni Debormani Nogo Palbaksha Thangai Sipai Hour TIPRA MOTHAni Adongsong Jemantui Chuktui Subai Relaikha Takhok Sungtini Bor Phalemani Fuilano Midena Hambai Maru Sungtini Chin Takhuk Mohamoni ni Takhuk Mohamoni ono sung phailayo karon bini philai panda kaisa khainani ni sing khanawai sing bono chubasu tilani phailayo Bojaga Pheman Rock because oi meke to para to murabari no klayo enake sipai or dag namta para khe murabari Norni Sinimung sing chin sinimung sing TIPRA MOTHA hoite thai Engkai nok malik khai sabungkha ang nok malik chang mohamoni deborma ano borok sugaya hne anno kongo ongko sere masa thithanga ani chamrisa kanya hen kon mani engkai thithama ya golo iko TIPRA MOTHA no hoite ano kije misa rang subana hen phaileka bormo belai hambai oba hage joto chini borok soba laikhai joto no pie soba mano oba he soba mani ang khub hamjaka TIPRA MOTHA nang belai hambai mani Tam samuro khaina angkai to iko SP khaijawo Nini chamarisan bo mungkai tamungkha abo hangkai lodges deborma do belai hambai